Talofa lava, o Talalau Letiopolenisia lenei foi e Salulu. Ua o se tala fiafia mo tagata soifua o le itumalo Gagaemauga numera 2. Le aso lenei lona 4 o Mati 2026. Ua tufa ai le tai $150 a ona tagatanuu, mai le pepe i le tagata e sili ona matua o aiga uma. Pei ona molimau mai e lona faipule le afioga i le Minisita o Taaloga Mea Faafiafia, afioga Seuamuli Fasi Toma. O le tufatufaina o le $150 itumalo e 51 i Samoa, ua faaaoga i ai se vaega o le 1.8 miliona o tupe a itumalo o le Tala Faatatau o le Tupe Faasoasoa o le Faigamalo a le FAST o lana nofoaiga muamua na tuai faaaoga talu le faamalieina o tuutuuga o poloketi. Ae o le nofoaiga lona lua lea ua faagasolo nei a le FAST ua siitia mai ai i le miliona i le tausaga i le tai 2 miliona. Peitai, ua faafaigofie ai itumalo ona maua suafa o tagata resitala i luga o lola palota. Talu e manatu le Pulega o le Poloketi Atinae a le Malo, pau lea o le faamaumauga e maopo ma mautū, toe lata mai, faatusa i isi faamaumauga, mo le faamaoni ona faamatuu atu o le $150 a le tagata e fesoasoani i tapenaga a fanau i le amataga o le tausaga aoga. I nisi o tala mai lava le motu tele i Savaii i le aso e ta ane le 7 i le taeao ua oo i Sataua le asiasiga o le faamati a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa a le Matagaluega a le Itu o Tane mai Patamea i Tufutafoe. O le auasiasi e aofia ai le Susuga Tiakono Toeaina Seuamuli Fasi Toma, ma ia lipotia mai le taunuu manuia o le galuega i le Pulega a le Itu Asau. E i ai afioaga mai auala agai atu i Tufutafoe. O mea asiasi e aofia ai le siosiomaga o le malumalu ma ona fale e tua i ai. Peitai e 3 aso lenei faamoemoe mo le faasopolia o le motu tele mai le Itu Asau i le aso, Aso Tofi taeao faasolo ane i le faaitu o Gagaifomauga a Opo i Manase, ae Aso Faraile loa faauma ane i le Itu o Tane i Gagaemauga mai Avao i Patamea. O le falesa, ia, o le faamamafa la nei o le, o le fale foi lele malolo i tua o le falesa. E faapena ia lelei le siosiomaga o le soifua maloloina. O tusa o le Matagaluega lenei a le Itu o Tane o le sau mai Patamea e tau i Tufu. Tusa o nei ma taeao ma le Aso Faraile. Susuga i le Tiakono Toeaina le EFKS, le Afioga i le Minisita o Taaloga Seuamuli Fasi. Ae o lo o faagasolo foi le asiasiga lava lea o le Faamati 2026 i le Itu o Teine i Savaii. Tapenaga a o lumanai i le fono tele faaletausaga a le EFKS i Malua i le masina o Me. Ua tali atu le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Force Schmidt i le savali a le Pulega o le Aoga St Paul i Tafaigata. O le aso Lua o le vaiaso nei ananafi ua faamauina le oo aloaia atu ai o le Taitai o le Malo e mataitū foliga o le faleaoga ma le aoga lea St Paul i Tafaigata. O le aoga lea ua fai ma mapusaga o fanau a le tele o aiga ua o latou faatauina fanua nofo lisi ma fanua motu o le Malo i Falelauniu ma Nuufou. O fanau a aiga na sa masani ona tuli lava le mamao o aoga tulagalua lalata atu i ai e pei o Lepea, Vaiteleuta ma Tulaele. Peitai, ua tali ane St Paul's School i fanau a le itumalo ae o aiga tautua a isi itumalo o le motu tele ma afioaga i tua atu o Upolu. Ua avea lena vaega o Faleata ma o latou faamautuga. O le aoga St Paul o lo o faatu i se vaega o le lotoa o le falepuipui tuai i Tafaigata ina ua tapuni i le 2019 mo le nofoaga fou i Tanumalala. Ae ua faatu ai loa le aoga St Paul talu mai Aukuso 31 2020 ma maua ai le faamama avega i feoaiga a le faitau selau o alo o aooga ai nei i le aoga tulaga lua. Ma ua faamauina foi e le Afioga i le Palemia i lana asiasiga ananafi manaoga o le aoga e pei ona ia saunoa pea e tatau ona ave o le faataua ma le faamuamua i soifua manuia o tagata ae o le faataua i fanau aoga o le lumanai o Samoa. O le tausi matua o lo o faamamafa mai e le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai o le faa-Samoa ma o le tatou matafaioi. Ina ua faailoa mai e le itulau o lana Matagaluega, faameaalofa atu a tupe tai $100,000 mo nofoaga e lua i le atunuu o lo o tausi ai tama ma tina matutua i Mapu i Fagalele i Vailele i Upolu nei ma Logo i Pulotu i Faasaleleaga i Salafai. Saunoa ai le Minisita le Susuga Moefaauouo Julius Ah Kui, o tatou matua, o le faavae lea o aiga ma nuu. Ua avatu le lagolago i le auaunaga o gafa ma le saogalemu ma le tausia o i latou i aso uma, ma saini ai se maliega mo le lagolago i le auaunaga lea o le tausia o tagata matutua. O le maliega saini, ua atagia ai le fesoasoani faaauau a le Malo e faamalosiau i pulega ua o latou faatautaia lenei auaunaga i Samoa, ma o le a faaauau foi ona mataitu pea e le Matagaluega ia mautinoa le maua ai e tama ma tinā matutua o le tausiga talafeagai ma i latou e pei ona avatu ai fesoasoani tupe. I nisi o tala e tasi lava le mafuaaga o le saili faalauaitele mai o fesoasoani mo ni paina toto ona ua manaomia ai e le falemai. E pei ona i ai le talosaga mo le tuiga toto fai faatasi a le fale suetoto o le falemai tele i Motootua ma le Faalapotopotoga o le Koluse Mumu, lea na faatautaia i le aso Gafua o le vaiaso nei, ma ua toe faaopoopo ai le aso. Ae ua toe faailoa mai le faaopoopo atu ai ma le aso lenei o lo o faia i le faletalimalo o le Taumeasina i Moataa. O ananafi lea na amata ai le faatalaula ma taua e le fale suetoto sa manuia ma maua paina toto o ananafi peitai o le toe sailiga o le aso e le o i ai se silafia o le potu suetoto ae o so o se sailiga toto lava o le koluse mumu ae o le vaega o le fale suetoto po o le vaega le lab e gafa ma le tuiina o toto mai nofoaga o lo o faatino ai se faamoemoe ma faia i ai sailiiliga. O le aso ua toe talosagaina ai faalauaitele le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le Koluse Mumu le tuiga toto e faia i le taumeasina i Moataa mai le 9 i le 3 i le afiafi. O le auga ia faaaoga mo togafitiga o gasegase o manaomia ai le fesoasoani tau toto. A o faagasolo ai pea le valaauina o tagata molia e leoleo i le faamasinoga i o latou sootaga i fualaau faasaina, ae ua faailoa e le Afioga i le Palemia e i ai foi isi leoleo e toalua e ese mai le toalua muamua o lo o masalomia i sootaga i suesuega o faia i fualaau faasaina. E le i maua lava se taunuuga o le suesuega a leoleo i ana alii ofisa e toalua o lo o faamalolo ae faia i ai sailiiliga i masalomiaga o le mama ai o suesuega tapena a le Matagaluega. O le maua o numera telefoni e tagata o lo o aafia i suesuega o fualaau faasaina i totonu o telefoni a leoleo, o le masalomia foi lena o le sootaga. Mai taaloga ua tau faioli autā aalo a atunuu Polenisia mo ana sailiga siampine e faia i Niu Sila i le vaiaso nei, aso 5 e oo i le aso 8 o Mati, o se vaega o le New Zealand Track and Field Championship. E silia le 100 tagata taaalo mai Samoa, Tonga, Cook Island, Tuvalu, Tahiti, Amerika Samoa, Falani Polenisia ma Niue o le a tauvā ai. O taaloga e aofia ai le 100 mita mo alii ma tamaitai faapitoa lava mo atunuu Polenisia e faia i le Trust Arena ma faasalalau tuusao i luga o le TV New Zealand 1. Ua faamauina le taaalo ai o alo o Samoa Alex Rose o lo o pine apamemea i le lalolagi i le taaloga o le togi mamao. Iorano Taufafo Tafili o le vaega o tamaitai i le Women's Hammer po o le togiina lea o le uamea mamafa ma Donnie Tuimaseve i le Men's Javelin po o le velo tao mamao. Talana o lenei itulā mai lau Leitio Polenisia.